Phung kaham jotono no tei salam se phio ani YouTube channel o. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai no, tabuk khe ang oro thutai tisanani bagwi phaikha nogo. Bisma to balukha phataro ama mui boksai rwkha hinkhe ang mui rok songwi yakung tikhlai yakung kabi haikha ama khe hai sini sakla no biskot rok chari twi tongmani ta, biskot rok chari bai tabuk o nogo ama teisa sakla no tutuk khanwi tongo, babu khe nahandu ko newspaper pori tongo aro rogo tutuk khe babu mai chai paikha, Mister Singh phaikha khe Mister Singh no mai rwkha, bo mai rok chai yakunwi bazaro thangkha. Ama bai ang simi mai rok chalai yakung khe mai mui rok songwi pai paikha, jotono kam paikha, ri chum sunani bagwi tongkho, mai rok chai yakunwi abono ulo ri chum susinai ta. Mai khuri aswk kha kona handi. Muya aundro khe miyani o Mister Singh ano mui twmani, a mui miya horo songmani tongkho. Ama o mai chabaikha, mai chai o kona hani mai hatoro talangwi thangwi tongo susanani bagwi, sakla bwsakhe ko oyo yokojak, khanga khe thampui wari rwkhana. Oro kwchak wngwi tongkha thampui warkhana. Sak kwchak bwla thampui rok warkhe sijagwi thango. Bono bo twi rok tukui chari yakun muthurani jora songwi phaikha, tak tamwi tongo 11:30. Ang khe mai chabai marang hator sui phaio, abono ulo khe ama mai chai tak thanga ta marang hator sunani. Bithi chai nakha, ar miya khe to nono ang horo good night sai maliya. Sakla bwsano twi thuna rok khe bono mukha khe ang bo mutwi thang paikha. Moisok to phaikha nokno phunukha borok thangmano kunu vlog khai maliya, borok tongphuru no ama sakla bwsano chari paikha mai mui song bai. Borok thangkha khe nang bo sakla twi thutai rok kha, thutai rok bukhra yakono. Abono ulo khe Mister Singh sok bwsano mai chakha ama bai. Mister Singh sai phano maliya, borok thuna rok oi se ano sosa o bwsa di bithi cha di. Hwnkhe ang to horo khe mai chaya no bising lemni chaui bithi chai thopikha. O bithi chaino tini phungo tini bwsai kisa better feel khai tongo, bokhorok rok khilikliya, bukung rok thungliya, aram nai tongo. Tak mai chabai bo teisa bithi chai nakha, pura bithi kaham manjak haino ma chamani kosa chabai baino sori pura srang ri paikha. Miya le sapung pura sori durbol wng sukha ang, miya norok bai bwskang phai kok bo aswk nukha saliya haino ukuluk ukuluk kisa bikung khaikha aswk rok. O baba, hwnkhe tini khe pura sori srangwi tongkha. Hai ta. Khe tho, ama phaigra to, ama phaikhe, abono ulo ang ri rok sonai, ri rok sujaya kwbangma wngwi tongkha. Ani ri, tengkhe tuk kheno kai haijak, tuk kheno kai haijak abo rok sunani nangnai. E baba, sakla bwsano twi tukurwi twi. Ang sari tongma ta, abo si bo je muktri haijakha, twi thuka. Hwnkhe ba ama phai tak bono gan rwchap rwchabwi sari tongo kha ta. Mwnwi toktu bini kok sai toktu male. Dusto buya. Hwnkhe ang bwsa ya ba hamon tak ama. Sari da manna ya ta khe chaya thuka to. Sijai thangan do twino hai hin. Thamma tumi mo. Nwng yokwi tong do? Tong do ma? Taklani babu thaichuk thaichuk tu. Kumun mang hwnkhe tai thaichuk ama ko jakha bo. O chaya khong hwnkhe thaisa rai chai nai gana bahai hini. Twi swngo sai nai gadi. Sarik ni 4ta tamo nai tongo, ang tok kisa vlog start khai di, boro jora o sakla bwsa bini nana sari tongo hinwi no phunukmani, ang sari naimani, ang bai saya, bini nana saro. Bini nana sari bai akonoi sakla bwsano mokol ka, bini logi logi ang bo thuka, bo bo thuka. Misa se Agartala thangmani phaikha, hwnkhe watwi bo waka chini ang kisa, nini jora bo. Hwnkhe ang phungai ri susai rwma roi twi haibaikha, hwnkhe oro phatani mani hwnkhe ama rok abo pore je watwi sura rwkha, hwnkhe mai chai paikha watwi oro ama ang Mister Singh khe mai chabai twi tukukha, twi tuku phai tabuk ang oro video edit khai tong. Sakla bwsa sijak ang twi tuku hai nai mamle. Hago kamna nai tongo khe sijak kamna nang hai da khe bini nana tabuk twi tongo, ang khe oro nogo video edit khai tongo ta. Nokbar sibui tongkha phataro. Sal khe emne thanda wngwi thangkha, o dibo jora kisa watwi wawi. Oro sakla bwsa bini nana bai tam sabon nahai kaisa bini pino nahan hani tongo aro aswk khe to. Bai bo phaikha, thang painai, sajwk chwng mai tong phano sok paio. Bini pi tamo khai abono bo nahanjak. Pi maisa nai tong ba, maisa nai tong pi. O aro a tong ano. Batio, a mui, yo batio kisa tong. Phungai to mui ang dri songo. Bai tak bai, mai chai thang sinai to. Tani ano khe to bulia thang paini hikhe ba. Nahandi phataro nobar sibi tong. Watwi de wano tai. Dustami kai ma khe buini se bara. Bini pino maisa ma nugwi. Hai chana no oi tongkha, kamon tutu khani rwdi. Tutu chana tama? Tutu chadi. Baba, pipi jaiga. Baba, pipi tata, pipi tata, pipi thana nai tongkha. Bai thang sinai nogo tabuk. Koida tam? 6:30 tana nai tongo. Tani ano manwi pai hodi, phone khai sao. Kwtwi pai hodi. Bono. Oh! Baba. Oh. Babu songbai baksa bazaro thangwi baino bithi pai gari baksa ri rohor sanai ta. Je babe nobar phaimani kisa swkang watwi wa nai hwnwi ama bol tisamani watwi se waliya satung sutungwi tong se tau. Bosa. O bosa. Tumi beru diya aiso mamar bari. Aman khoriya na hande nira khe asukjak. আমরা ওর জন্য কি সুন্দর ঘুমাইছে, সারাদিন ঘুমাইছে। Jalai sena ek phuda. Ek phuda jalai, ek phuda kanchan. Ar baita Bena thamani tini phaio phul phul. Phul phul buma phaijak. Ono porjonto ghumaiche. Watwi wai tongkha naidi. Aya bo watwi misi misi. Aswk watwi bwthai kotor ya ta. Hai phano wai tongo hinwi sai mano. Je tungphlao kisa misa watwi wa khe simi aram nango. Watwi wai borok nogo thangwi maya ko bosa khe buman khori aswk wari wari monwi tong tio. Sakla khe bini nanai bamjak jak hai. Amtwi twi rwphai babu na handi. Khosana thangwi packet ni kwchati bai thangkha. Kor tei charta tong, pasta amtwi twi rwphai ang khusugwi tongo. Aboni ang amtwi thokjago ba. Chawano hwnwi tei. Ama khe sakla noro biscuit dudo kisa gulugwi chari tongo. Tamni aswk jalokha. Benan bagwi, na bohok kwrwini bagwi da omo kisa chari di, chari tongo. Chamo chabo, baba da, ani baba da. Tabuk ang khe ang bono twi tongo, ama khe ang mai mui songwi tongo. Misa se phai sanja jora twi rok tukhe akonoi thangkha. Phaiphuru, oh, tonga de, tonga de, tonga de, tonga de, papure, papuye. Hwnkhe nogo phaiphuru mangso twi rwphai khe, nijini yakni mangso rok chanani akai suka. Baba, ang kok sai tong ble. Ha? Waisa amano songdi, songdi hwnwi ama songkha. Hwnkhe o dino mistake se mangso tongmani. Ang songo tamo ang thogwi se mwchaliya. Abono amano saman tama. Ang khe ang nono mos mosla ready khai rwano mangso songdi. Mui songwi mankhe mos mosla bo ang ready khai nawano hwnwi pore. Ama ta gaya. Songwi tong hai bahai motom motom. Tamo ang nijini yakni mangso tai thogwi se mwchaliya. Amano, amano songwi rwdi. Ama songwi, ami tang mai to chaya horo. Ang se phoni photom sai thuan. Khano phungo chanai. Horo mai chaya ta. Na. A bini bagwi bo songwi paijak tongo. Mai khe songna nangla. Phungai je mai songmani ta phano tongkho. Ang phungai chakha, diboro chakha, amo phungai chakha, diboro chakha, babu diboro simi chao, Mister Singh diboro simi chao, babu phungai hotel o chai paikha, Mister Singh phungai hotel o chai paikha. O bai sa, bai phaikha, bai bo chakha nok nukha na. Taphano mai tongkho, mai rukjak packet ni ta songmani. Bono sai rohorkha doti phaidi, mai nosto wngnani swkang chai pailaiya no. Ole babale, ole babale, ole babale. Ole babale. O dal kwrwi bwla. Kisa bwtwi ri narwgwi. Som kisa nangna tongkho ama. Som kisa nangna tong. Kosai na chamani. Som kisa nangna tongkho tak. Keji kaisa wngo nana. Mangso. Baiya bokhon kotor khe tuo bo khe mangso. Ongan. Nahan chiro khaya. Oh, oh, oh. Saichung tongna si naiya bo. Dud to buko ani dud to. Ani dud to buko ani dud to ba buko buko. Igile. Chari sinani bono ko yang thanda khainani boija. Thanda go khe chari sinai tabuk tamwi tongo 8:19. Laptop on khaiman ta. Tamjani miya Mister Singh hai khe rwmani tak phone tongya kho. On khai nai mani abono phone khaimani phai tongo ang hinwi sao. Phaigra to amano serial thepai ra. Maya bo miya mo tamjani khai rwkha. Miya hor ang nukha ta. Ang sukha ta laptop off khaya da, khaya mo automatic hai wng tong ano. Miya hor ang kisa nukha ta bo hai khaimani. Phaigana. Tini to mani da. Korama. Ama khe aro toktwi baja khainani bagwi moso, piyaj rwui baja khainai. Ani sakala khe wngkha bono ata rok chari paikha. Tabuk khe ang oro laptop on khaikha. Thik wngkha. Ama serial nainai khe bo on khai rwkha ta. Tabuk khe chwng Abini Khumbartwi short film nai tongo. Mister Singh bai khe bono mai khuri rwkha, bo mai chai tongo. Ama oro aswk twi naiwi mai chai tongo, toktwi baja bai. Sakla bwsa khe ani khuri khe tho tinini vlog aswk jorano. Jotono no hor kaham.